Srđan ti, ja sam Srđan, ja. Ne znam naša što ti veli nam, mogu mi se reći. Ali što su pisali? Čekaj, stari. Tišina, ti ima pokladlaka. Da tako isto privatno je. Srđan da izerci. A, što? Gdje i Viktor je važno. Jesi ti kod? Možda malo šili pogledaj. Ajde. Hoho. Vidite stari, jesi li srećan stari? Sad znate gdje završavaju govna iz zoološkog vrta. Ha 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 ha.